taytayay, turi ñañayay, tayta mamayay, llaqta masillaykuna. Rimanakusun llaqtanchikpi chakra runapa kawsakuyninchikmanta, rurayninchikkunamanta, derechunchikkunamanta, costumbrinchikkunamanta, chaynallataq proyectonchikkunamantapas. Qhapaq Ruru, Pachamamapa sumaq aypukuynin nisqan sutiyuq programanchikpi. Kaymi Asociación Pro Derechos Humanos, APRODE nisqan institucionpa rurasqan. Campo, campo, anchuri, anchuri. Chayna kunara wallpa waqay yachakunaykichikpaq. Tonada wallpa waqay. Ejecutan Raúl Pule de Puquio, el ñato de Paucaray, en las tijeras, Chasca de Paico. Suchuri, suchuri, anchuri, anchuri. Ñam chayaykaramuchkanña aschallamanta pawarispa kay killinchito. Kay tigueras tusuy takiwan, arpaschawan hinaspa violinchawan. Utulu waqayllata, kay wallpa waqaypa takiynintakama. Puf! Allin punchaw kachun, llumpay allin punchaw kachun kuyasqa uyariqllaykuna, ñam kaypiña tarikullachkanchik. Ñam chayaykaramunña kay saqra killinchito huktawan qamkunaman kuskanchakuykunanpaq kay musuq programallanchikwan kay patachay punchawpi. Qhapaq ruru, Pachamamapa sumaq aypukuynin, Castilla simipi, fruto sagrado, fruto bendito, regalo amoroso de nuestra Pachamama. Cabana, Aucará, Huaycahuacho. Kay programallanchiktam unanchan Asociación Pro Derechos Humanos, APRODE. Kay suma sumaq kay pachapa rimayninpi, kay sumaqllaña runa siminchik rimaypi, kay sumaqllaña taki takirispa Andes lawpi qarikunapa chaynallataq warmikunapa rimakuyninpi. Chaskiykullaychik hatu hatun rimakuykullaykuta kay Ayacucho, Perú suyumanta pacha, hinaspa kay wayra wasintakama, Radio Jarivento 106.5 FM wayra wasintakama sunquchaykipi. Amataqma qunqaykullankichikchu lluqsiykamuchkanchiktaqmi riki kay Facebook APRODE Ayacucho nisqantakamapas. Chaypi maskaykullawaychik. Chaychallapi kachkan kay programallanchik munasqaykichik ura uyarinaykichikpaq. Hinaspataq llumpayta añaykichik uyarillasqaykichikmanta, hinaspa riqsisqaykichikmanpas chaqchunakusqaykichikmanta, ayllukunamanpas chaqchunakusqaykichikmanta. Arí, chaynata qamkuna ruraptillaykichikmi ñuqaykupas hinallaraq riki kay wayra wasintakama lluqsiriykamuchkaniku. Hinaspa kay killinchito pawarimun sapa patachay punchawpi qamkunapa kasqaykichikman. Añay Secours Catholique hinaspa AFD Franciapa yanapakuynintapas. Chaynallataq añay tayta Alejandro Alvaradopaqpas paymi riki kay wayra wasiyuq, tayta machu qhari wayra wasiyuq. Chayna tuschaypi kaskaripayku. Paucaray Plaza Pinara. Qallaykullanchik chayaykamullanchik pirwalla pirwa. Ñuqam kachkani Tarcisio Quispe Quillinchito de los Andes. Kay achikyay pachapi chayaykamullachkani tukuykunata rimarispa, chaynallataq willakuykunata qamkunaman chayachimuspa llaqtanchik ukukunamanta pacha, kay allpa pachamanta, kay pacha mamanchikmanta. Hinaspapas manataqma qunqaykullachkanchikchu. Arí, manamá qunqaykullachkanchikchu kuyasqa uyariqllaykuna. Rimarinchikmá chay mana allin qara uya uyankumantapas, hinaspa kay política políticos nisqankunamantapas. Allinpiqa, kay pasaq punchawkunapi kay politiconchikkunaqa paqway rikurirun mana rikuy atina llumpay makisapallaña. Chaynachu icha manachu tayta Indalencio Tanta? Qamqa riki uyarillanki kay programallanchikta. Hinaspapas llumpa llumpayta piñapakunki kay mana allin politicokunapa kay Perú suyunchikpi rurayninkumanta. Hinaspa sapa kuti ninchiktaq chay politicaqa mana valeq mana servikuq nispa. Hinaspa rimapakuy kantaq chay mana allin runakunataqa azutiswanchik chay mula watanawan ichapas chaynapi chay mana allin mañan qichusqapas kakullanman. Arí chay mana allin rurayninkuwanmi llaqtanchikta paykuna qipanchanku. Maynataraq munallasuwanchik, arí maynataraq munallasuwanchik tayta machu Indalecio. Chaynallataq añay tayta qhari Bastidaspaqpas. Wawqintin tarikullanku Italia lawpi. Tukuy kay willakuykunata uyarispanku karullamanta piñakamunku kay hacha politikunchikkunapaq. Y nos vamos al Valle Sondondo, Andamarca. Kunan domingo, kunan domingo 23 octubre killa. Allinpiqa ñam kay killapas ripuy ripuy sikyuqña tarikullachkan, ripukullachkanña. Hinaspapas chiqappiqa ñam achkaq aguanpiña tarikullachkankichik. Kay Todos los Santos raymipaq chaynallataq punta ripukuqkunapa punchawnin yuyay manarinapaq. Ñam achkaqña trigotapas kutachikullachkasqankichik chay miskillaña tanta wawa ruwanaykichikpaq. Añallaw, añallawya. Kunan kay programallanchikpi kuyasqa uyariqllaykuna rimarillachkasunchik chaykunamanta, hinaspa allin mikunanchikmanta. Hayninpa pasaq punchawpi mana atirqanchikchu kaymanta rimariykuyta. Arí, kaykunamantam riki yuyaymanarina sapa 16 octubre killapi enteron kay mama pachapi. Chay sapa punchaw mikuyninchikpas yaqa chay político ruray hinam riki. Chay balaypi mikunanchik churachkaq hinam riki sapa punchaw mikullanchik. Kunan punchawkunaqa llumpay allin chaykuna yuyariy. Ichallapas achkaq nikichik mana chaykunataqa yuyaymanarichkankichikpaschu. Yuyarinanchik hinaspa tantearinanchik maymantataq chay sapa punchaw mikusqanchik paqarimun? Pitaq tarpun? Pikunataq tarpun? Imaynatataq tarpunku? Achkaq runakunam kay pachapi mikunku chullallata huk punchaw. Wakiqkunapañataq mana mikunankupaqpas kakullanchu. Wakiqkunapañataq mikuy kachkaptinpas mana allintachu mikullanku. Chaykunamanta hinaspa wakiqkunamantam kunan punchaw riki rimarillasunchik. Kutiriykamullasaq kunanlla. Puntataqa uyariykullasunchik kay sumaq takiyta. Kay Ayacucho wak uray lawpi takiqkunapa tusuqkunapa miski takiyninpi. Con esta tonada recordamos a los grandes maestros que partieron de este mundo. Al maestro Juan Cacha Arango de Sondondo, Cholo Víctor de Puquio, Cherche de Sondondo, Chaño de Chacraya, Platanón de Huacaya. Ay, kayna sumaq tocakuq, maypiñaraq kachkan. Solo quedarán recuerdos en todos los pueblos. Ay, maypiñaraq kachkanki, Glicerio Chava Payola, Chapa Charango de Cabana Sur. Kaynachallatam, chaynachallatam uyariykullachkanchik uyariptinchikqa chakipas kikillanraqmi kuyukacharin. Rimakuykullayku llapachallanku chay amawtakunapaq, kay arpascha violincha tukaqkunapaq. Paykunam miskillataña tukaykuspanku sunquchallanchiktapas kusirichinku. Chayna yachaykuna yachaqkunapas wakiqkunaqa ripukunkuñamá. Qhawariychik, uyariychik, kay saqra killinchituqa ñam qallaykullanqaña rimariyta llumpay kay sasachakuyninchik punchawmanta. Hinaspa chay wiksu wiksu chay política peruana nisqanmantapas. Hinaspa imaynamá kachkan kay ukuchawan misi pukllay kay política nisqan llaqtanchikpi. Manam, manachusmi kuyasqa uyariqllaykuna. Kay pukllayqa misiwan ukuchawan hinachu. Aswanqa chiqaptapuniqa ukuchakunawan chay hatun ratakunawan pukllayninñachusmi. Achkallay achka ratakuna chupasapakuna kay politikanchik ukupi. Chay tayta macho Gregorio gentepa markanpi chay suwakuchkaq ukuchakuna hinaña. Chay Huanta uraylawninpim riki huk tuta puñupakullarqanchik. Mamallay mama, yaqam pisapakunipas puñupakullasqaytapas. Chay marka puñupakusqaypim tukuy tuta ratakuna, chupasapakuna, sarata suwakuspanku kaylawman waklawman kiruchankutapas kirichichispankuraq, chilakyaspankuraq kallpakachakullanku. Chaynapiqa pimá sumaqtaqa puñurullanqa, manchakuyllawanña kunallancha chay alto qirumanta uyayman wichiykamullanqa nisparaq. Qunqaytach huk ñawi qimchiyllata, rinrillaytapas kachurullawanqa nisparaq. Qunqaytapas ispaykamullawanqapas, imatapas rurarullawanqa o kachurullawanqapas nisparaq. Utqayman, utqaymanmi kay hatun wasinchiktapas pichananchik chay ukuchakunamanta. Hinaspataq hatarichinanchiktaq lliw chay hachachaqkunatapas. Hinaspa ñuqaqa rimallachkani llapachankumantayá, chay prensankumanta, ayallerunkumanta, llapa chay empresakuna llumpa llumpay sasachakuyman llaqta runakunata apan kay política peruana nisqan. Solo quedarán recuerdos en todos los pueblos. Ay, Taytanchikpa sutinpi. Kunanqa kay Perú suyunchikpiqa llapa suwakuna, chay chupa sapakuna, chay sillu sapakuna niwanchik, qamkunayá allin rurayniyuq kaychik nisparaq, chuyanchakusunchik nisparaq, amacharaq, amacharaq llaqta masillaykuna. Kachkantaq militarkunapas, hinaspa chay punta kachakukunapas, nisqaypinapas riqsisqallay tayta Jalapato. Kaykunapi mana allin ruraykunapi chaqrukuchkanku hinaspa qiwichkanku tukuy imapas kaqkunata. Paykunaqa tarikuchkankum riki. Llaqta masinchik wañuchisqankurayku chay investigación nisqan chiqap chaypi. Paykuna niwanchik kuyanakusun nisparaq. Llaqtanchikta kuyasun nisparaq. Llaqtapura kuyanakusun ninkuraq. Democracia kachun ninkuraq. Amaya chaykunawan hamuwasunchikchu. Ama chaykunawan hamuchunkuchu chay llapa fujimoristas, apristas, llapa chay runankunam maqta maqta hacha runakuna chay huchachisqa hacha yaku hinaña. Paykunaraqsi kachkanku kay corrupcionwan kunan millakuywan. Ajajajaja. Ajajajaja, mejor asikurusaqña. Maykamaña chayachkanchikpas wawqillaykuna, panichallaykuna. Paykunaqa kay sunsu runakunataqa iñirachisunchik nispachum qawapayawanchik? Ay, ay, hinaspapas kay amawta, kay profesor amawtanchikyá ñachusmi sapa kuti qawachikuchkanña ukucha uyachallantapas, aw, sapa punchaw mas lasuwan lasuchikuchkaq hina tarikullachkan, chinkasqa chay pakakuq yutu hina, mana pay allinta tiantiyaykuchkanchu, hinaspa kachkan riki, kachkan. Chiqapiqa mana chuyachu imapas qawachikuynin, tumpa paka paka. Chay rurasqanwanqa tukurullanqachá rejas uchku wasi qipapipas, chay ukuchakunawan chay ratakunawan kuska. Chay rejasmanta ruwasqa chay uchku wasi qipapiyá qawakuchkanñam mana allin asnaynin tayta Castillopa. Chaymi riki sutilla asnarimuchkan. Chay wischuynin munaqkunapa rimasqan qispichkan. Kachkan riki pakan pakan rurasqan mana chiqapchaykusqan. Suyaykusunchik ichapas tarirullanmanku chupanta chay ukuchakunapata hina. Markapimiki paykuna yachallan tayta gentepa wasinpi. Ja, jajay. Imaynallatataq qamkuna uyarillachkankichik kay sumaq tukayta, kay sumaq waqachiyta? Paykunam riki takiykullachkanku Huancavelicapi kaq riqsisqanchikkuna. Huancavelicapipas tusunkum riki chay danza tijeras nisqanpi. Allinpiqa imatam rimakullachkarqanchik? Chiqa chiqapta nispaqa kuyasqa riqsisqallaykuna tuta punchaw chay ukuchakuna ratakuna markapi peleakunankama chiqap sasachakuykunañataq llaqtata qipanchachkan. Wakiqkuna tumpanakuchkanku tukuymanta, llaqta runañataq hinalla tarpukuyninchikpi. Llamkapakuqkunapas hinalla llamkapakuchkanku yanukunankupaq wasinman apanankupaq, ayllukunaman mikuchinankupaq, ayllu mikunanpaq sapa punchaw mikuyta apaykullachkanku. Imaynatataq kaykunata tikrallaswanchik? Tukuy rikchaq llapa runakunam tapukullanku. Imaynatataq kayta tikraswanchik? Imaynata ruraykullaspataq paykunata wasinkuman qatirullaswanchik? Chay chaypi nisqankuman hinapas. Chayna karuptinqa, pitaq yaykurullanmanqa? Pitaqsi huk allin qhari, huk allin warmi yaykurullanman? Chay tukuy kamachikuykuna tikrarusqa, hatun kamachikuy, taksa kamachikuy, chay constitución nisqan tikrarusqa, chay chaypi nisqankuman hinapas. Chaywanchu tukuy imakuna allichasqa karunman kay Perú suyunchikpi? Chaynatamá kay killinchitupas tapukullan. Tukuy chiqap rimakuypiqa kuyasqa uyariqllaykuna, kay law kuchu wak law kuchupi kaqkuna, chay umasapa tukuqkuna, chay extremistas nisqankuna atipaypaq atipakuchkanku, hinaspa chaykunatapas qawachkanchiktaq. Manam punta ñawinchaykunaqa llullakunchu. Hinaspa ñuqanchikkunaqa manataqmi chaykunawan yachanchiktaqchu. Chaynaqa ñam qawan qawanlla kaspanchik yuyay manarinanchik, kuyasqa riqsisqallaykuna. Chayna kachkaptinpas, chayna tukuykuna qawakuchkaptinpas, qawanchiktaq kay Pachamamanchikta ancha sasachakuypi tarikusqanta, mikukuykun chay yarqay hinaña llapachanta tukuyta mana pita yuyarispa. Kutiriykamullasaq. Thank you. Paqarin tutapayta lunes punchawpichusmi, ichachum kunan tuta, APRODEPI llamkaq masinchikkuna chaynallataq Kulluchakapi kaq huk delegación illallanqaku Huancayo llaqtaman. Sutinchanku ciudad incontrastable nispa. Mana paykunawanqa pipas maypas tupukunchu. Chaypi riki apakullachkanqa huk hatun tupunakuy hinaspa tupanakuy kay productores y productoras agrarias nisqan. Hinaspataq kanqataq huk hatun tupanakuy rimanakuypas chay Foro Nacional de Semillas Nativas nisqan. Chaypichá kanqa qawanakunapaq hinaspa riqsinakunapaq. Chaypitaq rimarina kachkanqa chay agendas agrarias nisqanmantapas. Hinaspataq rimarina kachkanqa imaynata ruraspataq ñuqanchik kay muhu muyachanchikkunata waqaychaswanchik. Hinaspa punta abuelonchikkunapa muhu muyankuna saqiwasqanchikta hatunchallaswanchik. Huancayo suyupiqa unay watakunañam institucionkuna chaynallataq llaqta runakuna kaykunata tanqallachkanku. Chay ley de semillas nisqantapas achka rimariypi. Chaypitaq paykuna mañachkanku kay punta abuelonchikpa saqiwasqanchik chay muhu muyakuna waqaychaqkuna riqsichisqa hinaspa hatunchasqa kanankupaq llaqtanchikta hinaspa ayllukunatapas. Chay muhu muyakuna waqaychasqankurayku chaykunamanta hinaspa imakunapas rimarisqankumanta qhawarichkasunchik hamuq patachay programanchikpi. Kay Ayacucho llaqtanchikmanta pikunas chaypi rikurinqaku. Chaypitaqmi mañakuy kanqa ichapas hamuq watapi kay Ayacucho llaqtanchik kanman chay sede kay rimanakuy kay ruraykuna puntaman aparinanpaq. Chayaramunña, Uyariykullarqanchik kay kusi warma wawqinchikkunapa rimariwasqanchikta. Chiqaptapunipas kaywan qallarillasunchik mikuyninchikmanta rimariyta kay Día Mundial de la Alimentación pasasqanrayku. Ancha riqsisqa kanan hinaspa yuyarinchik sapa 16 octubre killapi. Chaynatam riki rimarin kay Organismo de Naciones Unidas nisqan. Chay ukupitaq tarikullachkan FAO nisqan. Paykunam riki qawarinku kay tarpukuymanta hinaspa kay mikunanchikkunamantapas. Kunan wawqillaykuna qallariyninpi rimasqanchikman hinapas chay mikuyqa riki llumpa llumpay allin aswanqa kay kunan punchawkunapaq. Yuyarinanchiktaq wawqillaykuna kay pachapi kunan tarikullachkanchik achka achka sasachakuyniyuq llaqa llapachampi. Mana allin kawsakuyllanchikpichu qallariyninpi nisqanchikman hina, mana chay democracia nisqan mana allin tanqayllapichu politicokunapas. Aswanqa mana chayllachu. Hinaspapas tukuypa hawanpiqa kachkan huk hatun sasachakuy. Chay sasachakuyqa kay llapa runakuna chinkachinanpaq hina. Llapachallan kay pachapi kawsaq runakuna chinkananpaq hina. Kunan qawarichkanchik ancha ancha rakinakuyta sapakamapi kay pachapi. Sapakama chulla kanchik tukuypiqa chay aparimun anchapas kay crisis socioambiental nisqanta. Chaynampatam riqsillanchik. Chayqa manam riki llapachallanchikta chay kutillatachu sasachakuyman churawanchik. Kachkanmi runakuna, kachkanmi llaqtakuna, kachkantaq wawqinchikkuna hinaspa paninchikkunapas paqway mana imayuq kay pachapi kawsanankupaq. Niswantaq kachkantaq wawqinchikkuna paninchikkuna paqway mana chulla mikunayuq simichankuman apaykunankupaq. Kay sistema rakinawanchik, chaymi hapirispa ninchik askunallam. Chaymanta nispaqa rimarichkanchik chay qullqisapakuna apu apu runakunamantam. Paykunapa kawsakuyninqa riki manam ñuqanchikkunapa hinachu qachachanku. Hinaspa llaqtanchikkunatapas llaqtanchikpi tukuy kawsakuyninkunatapas sasachakuyman apanku mana llaqtallatachu. Astawanqa hatun suyukunatapas lliw kay pachapi kay Perú suyunchikta hina. Chaymi riki punchawkuna illarisqanman hinaqa, punchawkuna pasasqanman hinaqa aswan mas sasachakuykuna iquykullawanchik. Urqupi rankachukunapas chinkaykullachkan chulluspa. Yakunchikpas pisiriykullachkan hinaspa chaypa pisiyninwanñataq mikuyninchik pisirillachkan. Kay Programa Mundial de Alimentos de la ONU paykunam willakullanku kachkansi riki 828 wara-waranqa runakuna mana mikuykuspanku puñuykuqkuna. Chaynallataq kachkantaq 345 wara-waranqa runakuna pisi mikuyniyuqlla. Kay América Latina hinaspa kay Caribe nisqanpi kakuchkan 60 wara-waranqa runakuna pisi mikusqa desnutrido nisqankuna kay 2020 watapi. Arí, chaynampatam willakun kay FAO. Chay crisis alimentaria nisqan kay Perú llaqtanchikmantaqa mana karunchakunchu. Hinaspa kay FAOpa rimarisqanman hinapas 15 chawpin wara waranqa runakunam sasachakuypi tarikullanqaku. Chaywanpas riki kachkantaq kay Instituto Nacional de Estadística e Informática INEI nisqanpa yupasqan kay 2021 watapi. Chaysi riki sumaq tupusqaqa 18 waranqa runakuna ancha sasachakuyniyuq tarikullanqaku mana mikuyniyuq kay crisis alimentaria nisqanwan. Kayna runakunas kachkanku chay pobreza o extrema pobreza o vulnerabilidad nisqan qillqasqa ñawinchana tupupi. Chaymi achka yachaysapakunapa rimarisqanman hina kay crisis alimentaria pasaq watakunamantaraq allichallamanta puririmurqa yaqa wiksayakuchkaq warmi hinaña. Chaywanpas riki astawan sasachakuyta qawachiwarqanchik chay millay peste unquy rikuriramuspan. Hinaspa qawarinchik tukuy ima enteron pachapi wicharisqanwan. Chaymi riki chay inflación nisqa. Chaynallataq kay Pachamamapa piñakuyninwan tukupaypiqa wak Europapi awqanakusqankuwan. Tukupaypiqa wawqillaykuna hinaspa panillaykuna, tukuy kaykunatam kunan punchawkuna qawarillachkanchik. Hinaspa kayna yuyaymanaypiqa riqsisqanchik wawqinchikkuna hinaspa paninchikkuna chakra ruruchiqkuna mana pisichirqakuchu tarpukuyninkuta, hinalla tarpukuchkanku. Allinpiqa astawanqa riki chay abonos químicos nisqanwan mana tarpukuqkunaya riki, asllanpi ayllunkupaq ruruchiqkunaya. Aswanqa tukuy chaykunapa punta yuyaymanayninpiqa llapa peruanokuna mikunanpaq tarpuqkuna hinaspa karu llaqtakunaman rantikunankupaq tarpuqkunaqa munay mana munay tarpukunku chay fertilizantes nisqankunawan. Chayqa riki chiqaptapuni allin qawarisqaqa. Pinqay kay gobierno mana chayllatapas atirunchu rantiyta. Tukuypiqa wawqillaykuna panillaykuna, kaymantaqa kakullachkan achka achka rimanapaq. Aswanqa riki punchawmi pisirullanña, illaq illaqllañam kakullachkani. Ese violín rebelde de San Cristóbal. Manaraq ripukullachkaspay willaytataq munallachkaykichik hayninpa pasaq punchawkunapi patachasqankuman hina kay 18 punchawmanta kay 21 punchaw octubre killakamam hinallaraq apakuykullachkarqa chay trabajo de cateo y exhumación nisqan ruray kay Rasuwillka lawpi. Chayta ruraspa munallachkarqaku tariykuyta hinaspa huqariykamuyta chay tullukunata ayakunata chay chinkachikuqkunapata pachankunatapas tarispaqa riki. Chayqa riki chay violencia política nisqanpi pasakuqkunapam. Chaymi riki APRODE hinaspataq wakiq ayllukunawan kuskanchakuykuspa tukuy puntariqpiqa Huanta lawpi kaqkunawan asuykanakuspa qawarinakuykullachkanchik kay ruraypi. Hinaspa chaypi ña huqariykamullankuña achka runakunapa tullunkunata chaypitaqsi tariykullanku warmakunapatapas. Kaykuna qhawasqanchikman hina yachanchik kay Fiscalía de Derechos Humanos paykuna chay llamkayta ruraykullachkanku, chay tarisqankuta apamullanqaku ñawinchanankupaq, hinaspa aswanqa paykuna qhawarichkanqaku pikunapa ayllun kasqanpas riqsichinankupaq. Chaykunatapas hawan hawanlla kaspachá willamullachkasqaykiku. Allinpiqa riki ripukullanikuña. Ancha miski miski qamkunawan kuskanchakuykuspa puntaman puririniyku. Iñinikum qamkunapaq hina kay programanchik kasqanta. Ñuqaykupa rimakuykuyllayku hinaspa hatunchayniyku sapakamata uyarillawasqaykichikrayku. Puntariqpiqa, puntariqpiqa manaraq pasakullachkaspay ripukullachkaspay, manataq qunqaykuyta munallachkanichu yanas raqaypi kulluchakapi kaq wawqi panillaykunatapas. Paykunapam riki hatun rayminku illarullanña. Ñuqaykupa rimakuykuyllayku wawqillaykuna hinaspa panillaykuna yanas raqaypi kaqkunapaq. Emerson Achuya, el Canas. Ama waqaychu chay tunadachawan. Allinpiqa kay killinchito ripukullanña. Añaykichik llapaykichikta. Wayqamunanmiki kachkan hinaspa huñumunan kachkan trigullatapas kutachimunapaq. Chaymantach riki ñutuy ñutuychata kutaykachimullasunchik. Tantallapas ruwakunanchikpaq. Achkallaña compadrikunapas hinaspa comadrikunapas pisirunqachá. Ripukullaniku hamuq patachay punchawkamaña. Pachamama hinaspa apukuna hinallaraq kawsachikuwaptinchik. Nuestro pueblo.